Bazen bir şeyleri düzeltmek için sadece bir durmak gerekir. Bugün yine güne çok erken başladım. Zihnimde bin bir düşünce. Ama önce kendime iyi gelecek bir şey yapmayı seçtim. Sıcak bir yeşil çay. Doğanın içinden gelen ama etkili bir dokunuş. Bu sadece bir çay değil aslında. Bu içe dönmek, yavaşlamak, kendini duymak demektir. Sen de bugün kendine küçük bir iyilik yapmak ister misin?